РахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Нилъеца рузманалда къотӀияб мукъухъе нилъеца байбихьулеб буго, Аллагьас хъван батани, Аллагьасул кумекалъун гьал тасаввуфалъул дарсал гьаризе, иншаллагь рахӀман, щибаб шамат къоялъ. Гьал лъикӀал чагӀазул рехси гьаби, гьезул тӀахьал цӀали, «Жундун мин жунудиллагьи» абунха, Аллагьасул боялдасан бо бугила тасаввуфалъул агьлуялъул тӀахьал цӀали. Щай гъоба жаниб букӀуна рехсон, доз кин тӀагӀат-гӀибадат гьабулеб букӀараб, гъозул кинаб рацӀцӀалъи, ихлас букӀараб, гъоз кин жидерго нафс къинан букӀараб. Гьелцинги гъоза нахъе лъун, гъозул нухги ккун, цин нилъееги Аллагьас гьелдаго релълъараб гьечӀониги, гьединго гьечӀониги, гьелда релълъарабниги тавфикъ кьеялъе кколалда. Байбихьулеб буго нилъеца гьал дарсал цӀализе, цӀализе буго «Икъазулгьимам фи шархӀил хӀикамин» абураб тӀехьалдасан. «Икъазулгьимам фи шархӀил хӀикам». «ХӀикаму ГӀатӀаиллагь Сакандарийин» абун тӀехь буго машгьураб, цинги Ибну ГӀатӀаиллагь Сакандарияс жиб хъвараб, нилъерго шазилияб тӀарикъаталъул, цинги Абу ХӀасан Шазилиясул, мазунасул мазун ккола гьев, Абу ХӀасан Шазилиясул мазун ккола Абул ГӀаббас Мурси, гъосул мазун ккола Тажуддин ибн ГӀатӀаиллагь, къаддасаллагьу тагӀала асрарагьум, цинги гьев дуниялас унев вуха накъулъунго 709 соналъ. Гьев усул хобги буго цинги доба Каиралда, Египеталда. Гьас хъван буго гьаб «ХӀикам» абураб тӀехь, гьаб ккола буго гьас Аллагьас гьасие рагьараб гӀилму. Аллагьас абун буго: «Ман гӀамила бима гӀалима, варрасагьу Аллагьу гӀилма ма лам ягӀлам», абураб магӀнаялъул хӀадис буго. Аллагьас дила чиясе, лагъасе, гъос лъаралда гӀамал гьабураб мехалъ, гъосда лъалареб букӀарги гӀилму кьолила. Ай, гӀилмуялда гӀамал гьабиялдалъун Аллагьас рагьулила гьесул ругел гӀилмаби. Гьедин гӀилмаби рагьараб гӀилмабасан кколаха гьаб хӀикамал. Ай, Ибну ГӀатӀаиллагь Сакандарияс Аллагьасе гьабулеб гӀибадат-тӀагӀат бацӀцӀад гьабун, лъараб гӀилмуялда гӀамал гьабун, Аллагьас гьасие рагьана цӀиял рунчӀел гӀилмаби, шаргӀалда данде кколел, шаргӀалъул мух, цинги гьаб луббулъун жал ругел, ракӀлъун жал ругел, гьел хӀикамал, хӀикматал, гьесул гӀакъилал, цинги шаргӀиял, тасаввуфалъулал, тӀарикъаталъулал рагӀаби. Цинги гӀалимзабаца гӀемер кӀвар кьуна гьесул гьел рагӀабазе шархӀ гьабун, баян гьабун, гӀатӀида гьарун, цинги баян халкъалъухъ щвезаризе, гьезасан ккола гьаб «Икъазулгьимам» абураб тӀехьги. Ибну ГӀажибат абурав, цинги шазилияб тӀарикъаталъул устар вуго гьав, цинги гьав вуго гьанжеялдаса цо 200 соналъ цеве вукӀарав шейха. Гьеб мехалъ гьес хъван буго гьаб «Икъазулгьимам» абураб тӀехь Ибну ГӀатӀаиллагь Сакандариясул хӀикамазе баян кьун, цинги гӀадамаца къабулги гьабураб, цинги гьоркьоб жиндие машгьурлъиги щвараб, гӀемерав чияс пайда босулеб тӀехь буго гьаб шархӀ. Гьалъул гӀемерал шархӀал руго, чанго шархӀ буго гьалъул. Жиб гьаб кколеб буго цо цӀализеги бигьаяб, магӀнаги бичӀчӀулеб, цин гьадин баянго хъвараб, гьалъул пайда цӀикӀкӀун буго. Гьев Ибну ГӀажибатги нилъеца абухъе, шазилияб тӀарикъаталъул цинги устар вуго гьев, гьелда гьеб тӀарикъаталъул устарлъун вахъиналде цеве, гьев вукӀана загьираб гӀилмуялъул кӀудияв гӀалимчиги. КӀудияв загьираб гӀилмуги цӀаларав гьелъул гӀалимчи вукӀана гьев, тасаввуфалда лъугьун, цинги гьеб шазилияб тӀарикъаталъул муршидлъун вахъиналде цеве. Гьав жо вуго Ибну ГӀатӀаиллагь Сакандарийги, гьавги вуго тӀарикъаталда лъугьиналде цеве. Гьев вукӀана кӀудияв загьирияв гӀалимчи, гӀемераб гӀилмуги жинца цӀаларав, гӀалимзабазда гьоркьор рагӀиги билълъанхъарав, цинги машгьурав чи вукӀана гьав, цинги гъов Абул ГӀаббас Мурсиясул цо муридгун дандчӀван вуго гьав, гъосулгун ккун хабар тасаввуфалда тӀасан. Гъос тасаввуфалъ бицараб мехалъ гьас гьаб къабул гьабун гьечӀо, гьедин жоги щиб букӀунеб. Гьаб жидехъ бугеб загьираб гӀилму гурони гӀилму щиб букӀунеб абураб магӀналда, гъос бицараб жо гӀемер асие рекӀигӀун гьечӀо. Кин букӀаниги, цо гӀакъилчиясул гӀадат бугоха лъай тӀалаб гьабулеб. Гьас бицун жо унеда буго, гурада бугода михьизе, гъос цинги Абу ХӀасан, Абу ГӀаббас Мурсиясул дове ун вуго, гъосул гӀенеккизе, дарсде гъосул. Цинги гъосул гӀенеккараб мехалъ, гъосда бихьун буго гъов чияс бицун жо хӀакъаб букӀин, гъов чи батӀияв чи вукӀин, гьаб букӀараб пикруялдасаги вуссун, тӀарикъаталдаги лъугьун, досул муридлъун лъугьун, цинги 12 соналъ гъос аскӀов чӀун вуго муридлъун гъосул, 12 соналъ. Цинги гьеб мехалъ гьав лъугьун вуго цересел гъосул маъзунзабазда чи. Гьеб мехалъ хъвараб тӀехь буго гьасул гьаб «ХӀикам ал-ГӀатӀаия». Дос абулеб буго, цо нухалъ жив устарасухъ анила, устарасухъ инелде, жинца абунил аскӀов вукӀарав цоясдехунха, жиндие бокьун бугел, жиндир анищ бугила, цо устар жинде балагьулел анищин, цо хасаб балагьиялъ. Цинги гъосул рекӀелъ жив вукӀунеб хӀалахъеха, гъосул рекӀелъ жив вукӀунеб хӀалахъе. Цинги устарасухъ итлъараб мехалъ гъос жинде абунила вачӀинегун, нужеца тӀалаб гьабугейила нуж устарасул рекӀелъ рукӀине. Нужеца тӀалаб гьабейила устар нужер рекӀелъ вукӀине. Устар нужер рекӀелъ, нужер рекӀелъ устар вугони, гъосул рекӀелъги рукӀунел жо. Гьав сразу гъосие гьас ракӀалде ккарал хиялал, гъосие баянлъун, Аллагьас гъосие гъол рагьун, гъодин жаваб кьун буго гъос. Ва хӀасил гьаб жибго тӀехь хъварав, хӀикам хъварав Ибну ГӀатӀаилла Сакандариги, гъол тӀад шархӀ гьабурав Ибну ГӀажибатги, гьал руго цинги чӀахӀиял Аллагьас вализаби, гьазул каламги буго нилъер рухӀи унтабазе дару. Цинги гьазул, цинги тӀахьалги руго нилъее Аллагьасул боялдасан бо, гьелъ нилъеца, иншаллагь рахӀман, гьадинаб баян гьабун дагьадаб ккун гьаб тӀехь цӀализе буго Аллагьасул кумекалъун. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول العبد الفقير إلى مولاه الغني به عما سواه. Гъов Аллагьасул мискинав, Аллагьасе хӀажатав, Аллагьасдалъун цогиясдаса бечелъарав, Аллагьасдалъун цогиясдаса гӀи гьабурав АхӀмад бин ГӀажибатица абулеб буго: إن أولى ما عقد عليه الجنان, бищунго рекӀелъ букӀине рекъараб жо. ونطقت به ألسنة الفصاحة والبيان, кӀалалъ бицинеги жиб цинги бищунго рекъараб. وحفظت به أقلام المنان, кораца хъвазеги рекъараб. Гьеб бугила Аллагьасе гьабулеб рецц. Нилъер рекӀелъги букӀине рекъараб, кӀалалъги абизе рекъараб, килщаца хъвазеги рекъараб жо бугила Аллагьасе гьабулеб рецц. Гьелцинги гьас тӀехь байбихьулеб буго, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц гьабиялъун. Аллагьасе бугила щибаб рецц, жинца Аллагь, жиндир вализабазул ракӀал жиндехун рокьиялъул цӀезарурал. Рокьи ккола хӀакъикъаталда Аллагьасул амраби тӀоразе кӀудияб, цинги нилъее кумек гьабулеб сабаб. Вокьарав чияс малъараб жо, ос малъухъе гьабулеб гӀадат бугелъулха нилъер. Инсанас гъодин тӀабигӀат буго. Гьединаб рокьиялъ жинца жиндир вализабазул ракӀал цӀезе гьарурав Аллагьасе буго рецц. Цинги гьезул рухӀалги хас гьарурав жиндир кӀодолъи бихьиялда. КӀодолъи бихьанагӀан, гьев лъай цӀикӀкӀуна. وهيأ أسرارهم لحمل أعباء معرفته, эв лъаялъул цинги гъоб бакӀлъи бачизе гъолги къачӀарав. فقلوبهم في روضات جنات معرفته يحبرون. Гьезул ракӀал руго Аллагь лъаялъул ахикь, цинги нигӀматал росула кепалдайин абураб магӀналдаха. وأرواحهم في رياض ملكوته يتنزهون. Гьезул рухӀалги руго Аллагьасул малакуталъул ахазда يتنزهون, ихтилат кепалда. Образный рагӀаби руго гьал, гьалъул магӀна буго, бетӀергьан лъаялда щварав чиясе рахӀат бачӀуна, щайгурелъул гьесда дуниял кӀочона. Нилъее гъин сундалъун букӀунеб? Дуниялалъун гурищха? Дуниялалъул хӀалтӀаби гьарула, магӀишат тӀалаб гьабула, рортанхъила, гьеб букӀун нилъее гъин бугеб жо. Аллагь лъарав чиясда гьеб гъин тӀаса уна. Гьев вукӀуна Аллагь лъаялъул ахикь эркенлъиялда отдыхалда чи гӀадинан. وأسرارهم في بحار جبروته يسبحون, гьезул рухӀалги Аллагь лъаялъул ралъдахъ хьвадулел. فاستخرجت أفكارهم يواقيت العلوم, гьелъ гьединаб Аллагь лъаялъул цинги макъамалда щварал рукӀиналъ, гьелъул ралъдалъ жал бокьухъе хьвадулел рукӀиналъ, гьез гьениса гьезул пикрабаца рахъана батӀи-батӀиял къиматал гӀулумал. Ай, гьезул пикруялда, гьезие Аллагьас, гьезул рекӀелъ Аллагьас тӀуна батӀи-батӀиял цинги къиматал цинги гӀулумал. ونطقت ألسنتهم بجواهر الحكم, гьезул мацӀалги кӀалъана цо хӀикматал жавгьараздалъун. Ай, гьезул рагӀаби руго къиматал жавгьарал гӀадал, гӀемераб жаниб магӀна бугел. فسبحان من اصطفاهم لحضرته, Аллагьас гьел вализаби тӀаса рищана, рекӀелъе рокьиги тӀун, жив лъаялъул цинги магӀрифатги рекӀелъе тӀун, Аллагьас гьел цинги вас тӀаса рищана لحضرته, жиндир хӀазраталъе, واختصهم بمحبته، فهم بين سالك ومجذوب, гьезул руго Аллагьасде унел нухасан ундуре щваралги, Аллагьас гьадинго рачун щваралги. Масалалъе босун, хӀежалде ун чагӀи Маккалде щола цо-цоял, автобусалги рекӀун, нухалги къотӀун, таможнябиги рахун, анкьал цинги нухалги ран, цогиял самолеталги рекӀун 4 сагӀаталъ жан щолаха. Гъоза нух бихьун букӀунаро, щун рукӀуна. Гьедин рукӀуна саликзаби, Аллагьасде унел нухасан тӀарикъатги къотӀун, макъамалги рахун щваралги, Аллагьас рачун щваралги. ومحب ومحبوب, жинди Аллагь вокьулеги, Аллагьасе жив вокьулеги. Сайфул Къадияс хъвалеб буго Канзул МагӀарифалда, шаъну кколарила дуй Аллагь вокьи, шаъну кколила Аллагьасе мун вокьи. Аллагьасе нилъ рокьизе ккани, шартӀ буго Аллагьасда аварагас нахърилълъин. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله, ин абун Аллагьас, صدق الله العظيم. Нужее бокьани Аллагьасе нуж рокьизе, цинги вас нужеца аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, нух сунат цӀунейин абун бугоха. ХӀасил, гьас гьадин реццалги гьарун абулеб буго, об гьалъул хӀакъалъулъха, гьаб тӀехьалъул хӀакъалъулъ. ولقد سمعت شيخ شيخنا مولاي العربي. Нилъер Шазилияб тӀарикъаталда вугев Мавлай ал-ГӀараби абурав УстӀарас абулеб рагӀана, سمعت الفقيه البناني يقول, дида абулеб рагӀанила кӀудияв факъигь Бананияс, كادت حكم ابن عطاء الله أن تكون وحيا. Гьаб Ибну ГӀатаиллагь Сакандариясул гьал хӀикмадал дила Аллагьасул вахӀюялъун гьесул рекӀелъе рещтӀараллъун рукӀин гӀагарлъанила. Ай, аварагасда вахӀю рещтӀараб КъуръангӀанги гӀемераб жаниб пайдабиги, магӀнабиги, гъваридаб цинги хӀикматги бугел ругила гьел. ولو كانت الصلاة تجوز بغير القرآن, как балеб мехалъ ахӀвал цӀаличӀогонха цоги жо цӀалун гӀей гьабулеб букӀарани, لجازت بكلام الحكم. Гьеб хӀикам цӀалунги гӀелаанила, гьединги магӀнаби гӀемераб тӀехь бугила гьеб. Гьелъ тӀаса абулеб буго, жиндаса тӀалаб гьабунила жиндир шайихас гьаб цинги хӀикамазе баян гьабун шархӀ хъвазе гьоркьохъеб, цӀакъго халатабги гореб, къокъабги гореб, гьелъул магӀнаби баян гьарун, жанир ругел хӀикматал къватӀире рахъун, гьелъулъги Аллагьасде мучӀаги гьабун, Аллагьасде рекӀелъе рехарал гӀелмабаздасан мунфагӀат босун, гьединго дол цере рукӀарал чӀахӀиял авлияца абурал рагӀабиги хӀалтӀизарун гъоркье баян кье гьелъе. Дица цинги устарасул гьеб тӀалабалъе жаваб гьабуна, цинги гьесул хьулги дица билълъанхъизабуна, дирги хьулги буго Аллагьасдасан гьаб хъвараб тӀехь букӀинин гӀадамазе пайдаяб, цинги вас жиндие гьезда жанисан гьезие цинги гӀемераб мунфагӀат щолеб, дие къуватги гьечӀо Аллагьасул рахъалъан гурони, Аллагьасдеги вуссуна. Дица гьеле цӀарги тана «إيقاظ الهمم في شرح الحكم» абун. Аллагьас гьеб гьабеги, жиндие гӀоло гьабулеб бацӀцӀадаб цинги гӀамаллъун, цинги гӀалайгьиссалату вассалам аварагасул хӀурматалъе гӀоло. Гьедин абулеб буго, гьанже гьаб тӀехьалъул байбихьи. مقدمة الكتاب. Мукъаддиматал китабалъ кӀиго мукъаддима гьабуна, кӀиго предисловие буго гьаб тӀехьалъул. ТӀоцебесеб. ТӀоцебесеб гьас абулеб буго: «ولا نقدم بين يدي الكتاب مقدمتين، إحداهما في حد تصوفه وموضوعه وواضعه واسمه واستمداده وحكم الشارع فيه وتصور مسائله وفضيلته ونسبته وثمرته». ТӀоцебесеб мукъаддималда бицине буго тасаввуф щиб жо кколеяли, тасаввуфалъ изучать щиб жо гьабулеяли, гьеб лъица лъураб гӀилму гьеб, гьелъул цӀар щиб, гьеб кисан босараб, шаргӀалъ гьелде щиб къимат кьолеб, гьелъие хӀукму щиб бугеб шаргӀалъ жаниб, гьел щал масъалаби изучать гьарулел, гьелъул хиралъи щиб, гьелъул нисбат, ай цогидал гӀилмабазда гьоркьоб гьелъул щиб даража бугеб, гьелъ щиб пихъ кьолеб. Гьеб баян гьабизе буго цин, والمقدمة الثانية في ترجمة الشيخ وذكر محاسنه, кӀиабилеб предисловиялда дица бицине буго гьав Ибну ГӀатаиллагь Сакандариясул хиралъиги гьесул гӀумруялъулги. Гьанже тасаввуф щиб жо бицун буго гьас. أما حده, щиб жо кколеб тасаввуф, нилъер жакъа къоялъ жаниб цинги гӀемераб къила-къала бижун буго тасаввуфал сорухъ. Нилъее, алхӀамдулиллагь, Аллагьас нигӀмат кьун буго нилъ тасаввуфалда ругел, цинги тӀарикъаталда рукӀиналъ. Амма цинги Аллагьас гьеб рагьичӀел, гьелъул бичӀчӀиги щвечӀел, гьелъул баракаталъул махӀ чӀвачӀел чагӀаца тасаввуфалда данде кӀудияб рагъ гьабулеб буго, цебеги гьабулеб букӀараб буго гьеб, жакъаги гьабулеб буго. Цинги хасго гьанже интернеталдасан, ютубалдасан, батӀи-батӀи соцсетиялдасан тӀибитӀизабизе щвараб мехалъ, гӀемераб зарал гьабулеб буго гьез, цинги тасаввуф какун. Аварагас заман букӀараб жо гурила, ургъараб жо бугила, гьабилабилин абун, нилъеца эхезе ккола лъалел чагӀазе. Масалалъе босун, нилъеца гъветӀалъул, цинги гьеб чӀарали куцалъул, речӀчӀулел даруялъул, гьелъул къадахъанасейищ цӀехолеб, ахихъанасдейищ? Естественно, ахихъанас цӀехезе кколаха, къадахъанасул хӀалтӀи гуро гъоб. Къедабли куц нилъеца ахихъанас цӀехоларо, къадахъанас цӀехола. Гьел тасаввуф щиб жо нилъеца цӀехезе ккола тасаввуфалъул специалистазде. ГӀемерал гӀилмаби руго, щиб гӀилмуялъул имамзабиги руго, гьез гьабураб хӀукмуги буго, дуда цо гӀилму лъазе бокьани, гьеб гӀилмуялъул специалистазе руссайилан нужин абун, гъозасан цӀехейила. Гьелъ нилъеца балагьизе ккола тасаввуфалъ агьлуялъ, тасаввуфалъ агьлуялъ щиб абулебали. Цинги балагьизе ккола гьеб жо шаргӀалда данде кколебищ, кколаребищали. أما حده, гьелъие лъураб гӀурхъи, гъолъие кьураб описаниеха тасаввуфалъе. فقال Жунайд Багъдадияс абулеб, رحمة الله عليه: هو أن يميتك الحق عنك ويحييك به. Аллагьас мун дудасанго хвезеги гьавун, жиндалъанго чӀаго гьаве бугила. Гьелъ магӀна бугоха, нилъедаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб парда буго нилъер нафс, дун абураб жо. Гьеб дун абураб жоги гьоркьоса ун, дур гьеб дун абураб жоги хвезабун, Аллагьасдалъун чӀаго гьави. Гьеб бугила тасаввуф. Ай, дуда мунги кӀочон тун, дурго нафсалъул бутӀаби, дур нафсалъул цинги целал, мурадал, гъолъие гӀоло гьабулеб жоги тун, гӀицӀаб Аллагьасе гӀололъун кинабниги жо гьаби, кколила тасаввуф. Ай, гьелде рачунел гьалъин абураб жоха. وقال أيضا: أن تكون مع الله بلا علاقة. Мун Аллагьгун вукӀин буго, хурхен гьечӀогун. Гьалъул магӀна гьабулеб буго, дур Аллагьасдехун гьабулеб тӀагӀаталъулъ гӀадамаздехун хурхен букӀинарила. Ай, дозие гӀоло гьаби, дозда берцин вихьизе гьаби, доздаса мунго кӀодо гьави тӀалаб гьаби букӀинарила. ГӀицӀаб БетӀергьан разилъи тӀалаб гьаби букӀинила. Гьеб жо бугила тасаввуф. Ай гьаб кколеб буго тасаввуфалъ нилъ рачунеб бакӀ бицун буго гьас тасаввуфалъе сипат гьабун. Ва къила, цо гьал къилаби гьанже абун, абун, абун бицун буго Абу ШайхӀ рехсечӀогун, гьал руго исламалъул 100 абилеб соналдасан байбихьун рукӀарал чӀахӀиял авлияал, чӀахӀиял гӀалимзаби, чӀахӀиял суфизаби, гъозул рагӀаби руго гьал умматалъул къабулги гьарурал. Жакъа къоялъ раккарал вагьабияз хутӀизегӀан, умматалъ аза-азар сон, азаго нусун сонабаца къабулги гьарурал, къиматги гьабурал, нахъги рилълъунел рукӀарал имамзабазул рагӀаби руго гьал, жакъа вагьабияца гьелцинги щиблъунго рикӀкӀун гьечӀонигиха. Щай вагьабиязул къагӀидаго буго, цебе бугеб умматалъул араблъи, араб прошлое, ялдаса мухъги цӀан, жидерго цӀияб дин билълъанхъизаби. Хурхен гьечӀебха, аварагасда гьоркьоб, гъозаги гьоркьоб хурхен гьечӀеб дин буго гьезул. وقيل الدخول في كل خلق سني والخروج من كل خلق دني. Тасаввуф бугила, дуца кинабниги тӀадегӀанаб, къиматаб тӀабигӀат хӀалтӀизеги гьабун, кинабниги къабихӀаб, нахъегӀанаб тӀабигӀат рехун тей бугила тасаввуф. قيل هو أخلاق كريمة ظهرت في زمان كريم مع قوم كرام. Гьеб бугила хириял тӀабигӀатал, хирияб заманалда хириял гӀадамаздасан жал раккарал. Ай, аварагасдасанги асхӀабзабаздасанги раккарал хириял тӀабигӀатал ругел гьел. Тасаввуф. وقيل أن لا تملك شيئا ولا يملكك شيء. Дуца щибниги жоялда милклъи гьабунгутӀи, ай, дуда мунго ккунгутӀи щибниги жоялъ бетӀергьанлъун. Щайгурелъул, хӀакъикъаталда щиб жоялъ бетӀергьан Аллагьу ТагӀалалъ вугев. Дуда мунго вихьани бетӀергьанлъун, гьеб ккола дулъ букӀин бетӀергьанасдехун дагӀба бай. Гъосул жоялда дагӀба бай ккола гьеб. Дур кодобе жо буго духъе хӀалтӀизабизе кьураб жоха. Гьалъул магӀна щибниги жо кодоге гьечӀогун, мискин-пакъир гӀадинан, цинги цо нухъе рохарав гьардухъан вукӀиналъ жо гуро гьаб, гьаб буго, духъ буго жо дуда дурлъун биккунгийила, Аллагьасулъун бихьийила. وأن لا يملكك شيء, щибниги жоялъ дудаги квешлъи букӀунгийила. Дуда квешлъи букӀунги абураб жо кколаха, масала, босун чиясул кодобеги магӀишаталъ гьесда квешлъи гьабулеб букӀуна, щайгурелъул гъолъие хӀалтӀулеб букӀуна гъов, гъоб цӀикӀкӀинабизе, гъоб гӀемер гьабизе, гъолъие вартан хъилеб букӀуна гъов. قيل استرسال النفس مع الله على ما يريد. Мун вукӀине ккола Аллагьго цадахъ гъосие бокьухъе, дурго ихтиярал гьечӀогун. Дица гьаб гьабила, дица гъоб гьабила гуребха, Аллагьас билълъанхъизабухъе унев чи вукӀин мун. وقيل التصوف مبني على ثلاث خصال, лъабго жол бан бугила тасаввуф. التمسك بالفقر والافتقار. Мискинлъиги Аллагьасде хӀажатлъиги ккой. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб мискинлъи аварагас тӀаса бищараб хасият буго гьаб, бечелъиялдаса. Аварагасе Аллагьас предлагать гьабун букӀана, мун ханлъунищ вукӀине бечедав авараг, ханлъи бугев аварагищ вукӀине мун, ханлъунеги авараг, Сулайман гӀадав, дол гӀадалха. Ялъуни мун вукӀинев Аллагьасул лагълъунеги аварагищ вукӀине мун, гъос гьеб тӀаса бищана. Аллагьас гъосие бокьун букӀарани, гъосул кӀевкӀе рахълъан меседил мугӀрул рилълъанхъизаризе рукӀаниги, аварагас мискинлъи тӀаса бищана. Гьелъ гьазги абулеб буго, мискинлъи тӀаса бищиги бугила гьеб, Аллагьасе хӀажатлъи тӀаса бищиги бугила, дуда чиясе хӀажатлъиларо мун, Аллагьасе хӀажатлъила. والتحقق بالبذل والإيثار, ай, дуца кьей, цогиял тӀаса рищи, дулъ гьеб сифат мухӀканлъиги бугила. Кьолеллъун вукӀин, сахаватлъи. وترك التدبير والاختيار. Дуца дуего планал гӀуцӀун, букӀинеселъе цинги гъол тадбирал гьарун, хьул халалъун вукӀунгутӀиги бугила мун. Ще, нилъер руго хьулал, нилъер рухӀ гӀужар гӀадат шуматиз бегьула. Нилъер щиб хӀухьел бихьулеб бугони, ахирис хӀухьеллъун, нилъеца цо 10 соналсан гьабизе бугеб жоялъе план гӀуцӀилищха нилъер гӀумруялъул. وقيل الأخذ بالحقائق والإياس مما في أيدي الخلائق. Ай, гьеб бугила хӀакъаикъал ккой. ШаргӀалда данде кколел, шаргӀалъ рихьизарурал амруби ккой, гӀадамазул кодоб бугеб боцӀи-малалдасан букӀа, гъозул бетӀерлъиялдасан букӀа хьул къотӀиги. ГӀадамазухъ бугеб боцӀиялдаса хьул къотӀи, гъозе хьул букӀинаро дур, Аллагьасда букӀина. قيل ذكر مع اجتماع, гӀадамалги ракӀарун Аллагь рехсей бугила гьеб, ووجد مع استماع, рагӀараб жоялдасан асар щвейги бугила гьеб, وعمل مع اتباع, гьабулеб дур хьвади, доб тӀагӀат пиша Аллагьас, аварагасул суннатал нахъвилълъараб букӀинги бугила гьеб. قيل الإناخة على باب الحبيب وإن طرد. Дуца мун гӀодокӀине вуго, мун кӀусе вуго, мун тӀадвуссин вуго, дур мун вокьулев, дуе вокьулев Аллагьасул нуцӀикӀалтӀе гъос кигӀан хъамуниги. Гьаб хъамиялъул магӀна буго, масалалъе босун, дуе нилъ инсанасул къагӀида бугоха, дуе цо чияс лъикӀлъи гьабунани, дуе гъой вокьула. Метер гъос квешлъи гьабуни, рихуна гъо, гъодин къагӀида буго нилъер. Аллагьасдехун гьедин вукӀунгийила мун, гъос дуе нигӀмат кьунани гъо вокьун, тӀаде балагь биччани гъо рихун вукӀунгийила мун. НигӀматалда жаниги, цинги къварилъиялда жаниги Аллагь вокьулев вукӀайила. Гьеб бугила тасаввуф. صفوة القرب بعد كدرة البعد. Мун Аллагьасдаса рикӀкӀалъиялъул хӀабургъинал вукӀунха вацала, Аллагьасде гӀагарлъиялъул вацӀцӀалъиялда щвей бугила. قيل الجلوس مع الله بلا هم, щибниги дуниялалъ ургъелги гьечӀогун, кӀварги гьечӀогун, Аллагьгун гӀодов чӀей бугила, ай Аллагь рехсеялда вукӀин. وقيل هو العصمة في رؤية الكون, дуда дуниял бихьунгутӀи бугила гьеб. Дуда عن رؤية الكون, дуда дуниял бихьунгутӀи, Аллагь гурони. Ай, гьелъ магӀна кколаха, дур кӀвар, гьиммат, рокьи, махӀаббат Аллагьасде босани, хутӀараб жо букӀинаха Аллагьасе бижараб, цо суралъ гӀадинан. والصوفي الصادق علامة, унгугев витӀухъав суфиясул гӀаламат, أن يفتقر بعد الغنى, бечедав вугоха Аллагьасде хӀажаталъун вукӀин. ويذل بعد العز, тӀадегӀанав, цинги кӀудияв, халкъалъ кӀудияв чи вугониги, кидаго Аллагьасе басравлъун вукӀин гъов, живго Аллагьасе хӀажатав гъосде, цинги кидаго гъосде кколев, гъодинавлъун вукӀин. ويخفى بعد الشهرة, машгьурлъи щун хасала гьесие балъголъизе бокьи. Гьеб бугила хӀакъикъияв суфиясул гӀаламат. Гьединго кколила гьересияв суфиясул гӀаламатги, أن يستغني بعد الفقر, бечелъи тӀалаб гьаби, ويعز بعد الذل, тӀадегӀанлъи тӀалаб гьаби, ويشتهر بعد الخفاء, балъго вукӀун хасала халкъалда гьоркьоб машгьурлъи тӀалаб гьаби. Гьедин абулев Абу ХӀамзат Багъдади абурав кӀудияв Аллагьас валияс. وقال الحسين بن منصور الحلاج абурав вали вукӀун вуго, гьас тӀасан хилаф бугев чи вуго, цо-цояс цинги вали вугинчӀин абулев, амма авлияс валилъунги рикӀкӀунев кӀудияв чи вукӀан абула чӀахӀиял чагӀаца: الصوفي واحد في الذات لا يقبله أحد ولا يقبل أحدا. Гъов вукӀун кколила цохӀолъун, живголъун. Чи гӀадамацаги къабул гьавуларев, гӀадамаз жинца гӀадамал къабул гьавуларев. Гьанже гьаб батилаха гъосул ракӀ чияздехун хурхунаребин абураб жо. Гьаб дагьаб гъварид рагӀи буго, бичӀчӀун хунареб. وقيل الصوفي كالأرض يطرح عليه كل قبيح ولا يخرج منه إلا كل مليح. Суфи вугила ракьалда релълъун, гъолда тӀаде чорокалъ щун жо реханиги, къватӀибе лъикӀалъ щун жо гурони баккуларев. Ай, гӀадамаца цинги жиндие зарал гьабуниги, гӀадамаца жив каканиги, гӀадамаца тӀасан рагӀи абуниги, гъос гӀадамазе берцинаб рагӀи гурони абуларев, гӀадамазе жаваб лъикӀаб гурони гьабуларев. Цинги гъоб нилъеца ракьулъе рак бан, чорокалъ рак баниги, гъос къватӀибе цинги берцинаб пихъги, цинги нилъее муфагӀатаб тӀорщелги баккулеб гӀадинан. ويطأه البر والفاجر, къосарасги лъикӀасги живги мерхьунеб ракь. Ай, гъос тӀаде рачӀин бегьула кошалги, лъикӀалги, гъоз лъикӀал тӀаде риччан, кошал нахъе хъумулеб къайда гъозул букӀунарила. Кинал тӀаде риччалел гъоз, гьезулгун цинги хӀалги рекъезабулел. وقالوا من أقبح كل قبيح صوفي شحيح. Бищунго сурукъаб жо кколила къарумав суфи. Суфиясда бищун рекъечӀеб цинги тӀабигӀат кколила бахиллъиги къарумлъиги. Шиблияс абулеб буго: الصوفي منقطع عن الخلق متصل بالحق. ГӀадамаздасан къотӀун Аллагьасда хурхарав чи. Гьалъ магӀна кколаро нохъодего нохъода вукӀайин абураб жо. Гьалъ магӀна буго, дур киналниги хьулал, мугътӀамиял, цинги дур анищал гӀадамазухъун рукӀунгейила. Гъоз гъорлъ ругониги, Аллагьасухъун рукӀайин абулеб жо буго гьалъ магӀна. Лаб жоги босун гъоз абизе бегьула, бихьулищ аз абулеб бугила гӀадамал нохъода жо тарейин гъол церезамал чагӀи гӀадинан. Гьеб магӀна гуро гьалъул. Гъоб буго мекъса магӀна гьабулеб буго, хӀакъикъат лъачӀого, яги лъаниги мекъсал гӀадамал къосинаризе. Гьалъ магӀна буго, الصوفي منقطع عن الخلق, ай, жиндир ракӀалъул хурхен, рокьи, мугъчӀвай, игӀтимад, цинги анищал хьулал гӀадамазда букӀинаро гьесул, Аллагьасехун букӀина. Гьев вугила. ثم قال: الصوفي أطفال في حجر الحق. Аллагьасул кварчӀинер лъимал гӀадин рукӀунила, ай, эбелалъул кварчӀинер лъимал гӀадин рукӀунила Аллагьасда цере суфизаби. Жудур тадбир гьечӀел гъос хьихьарал. وقيل الصوفي لا تقله الأرض ولا تظله السماء، يعني لا يحصره الكون. Гьаб дуниялалъ хӀухъе лъурав чи гурила гьев, нилъер букӀунаха цо, нилъерго рукъ, нилъерго мулк, нилъерго лъимал, нилъерго хъизан абураб букӀун нилъер, нилъер жо букӀун нилъер бихьула. Гьев гъосда бихьуларо. Гъосие кинаб букӀун ккола Аллагьасул мулк, Аллагьас кьураб, бокьани толеб, бокьани нахъе босулеб. Гьал киналги жал руго гьал рехсарал, батӀи-батӀияб магӀна бетӀищха. Гьаб буго тасаввуфалъул щивав чиясе щолеб бутӀаялсан кӀалъан вуго. Щивав чиясе тасаввуфалъ щолеб бутӀа букӀуна хасаб. Тасаввуфин абураб жо, тӀахьазда хъван цӀалулеб грамматика гӀадаб, ялъуни фикъиялъул аслаби гӀадаб жо гуро, гьеб буго, дуца Аллагьасе бацӀцӀадаб гӀибадат гьабураб мехалъ, дур рекӀелъ балеб пихъ, дуе кьолел тӀабигӀатал. Гьезул гӀорхъи гьечӀелъа щивас батӀи-батӀияб букӀуна гъоб. Гьар рехсарал жал руго щивав чияс Аллагьас жиндие кьураб макъамалъан кӀалъан вуго гъов. Вообще кинабго данде гьабулеб жо буго, гьеб кинабниги букӀин ккола шаргӀалъ бахъичӀеб. Аварагасул суннаталда данде кколеб, шаргӀалъ жинде нилъ гьесизе гьарураб гъодинаб тайпаялъул. Гьедин абулеб АхӀмад Зарукъица. وقال الشيخ الزروق رضي الله عنه: قد حد التصوف ورسم وفسر بوجوه تبلغ نحو 2000. Тасаввуфалъе сипат гьабун, баян кьун, гъолъие цинги определение кьун, 2000 гӀанасеб определение бугила, 2000 гӀанасеб. ترجع كلها, гьел киназулго хӀасил буссуна, لصدق التوجه إلى الله تعالى. БацӀцӀадаб, битӀараб куцалда Аллагьасдехун мун иналдехун. Ай, мун Аллагьасдехун вуссин. Аллагьасдехун, Аллагьасул дин дуца кквей. БитӀараб унгоги хӀалахъе гьелде руссунел киналниги. Гьар рехсаращин жал ккола, гьанлъеца рехсаращин жал ккола, Аллагьасдехун руссиналъул сидкъу жинлъ бугел жал. وإنما هي وجوه فيها, руго батӀи-батӀиял доре унел, цинги гъозулъ хӀасуллъарал, цинги гъозулъ хӀасуллъарал батӀи-батӀиял тӀабигӀаталниги, щварал гъозие пихъалниги, цинги гъол жинасан араб нухниги, гьеб буго, а так кинабниги цоида бусун. Масала босун, Хасавюрталда ун чи гьайсухъун кӀин бевла, Кизилюрталдасахъун доб Махачкъаласа сорӀинги бевла. Нух кӀиго батӀияб буго, цояй къокъаб, цояй халатаб. КӀиялъ гъоре рачун нилъ. Гьедин абулеб жоха. ثم قال: والاختلاف في الحقيقة الواحدة. Гьав АхӀмад Зарукъ абурав кӀудияв, Шазили тӀаратал устар вуго гьавги, Малики мазгьабалъул гӀалимчи ккола гьав. Гьас абулеб буго гьанчи: والاختلاف في الحقيقة الواحدة, цо жоялъулъ хилаф кканани, цо жо щивали бицунеб мехалъ, цо жоялъ определение кьолеб мехалъ, гъорлъи сифат гьабулеб мехалъ, батӀи-батӀияб рагӀабазалъун гъоб бицани. إن كثر, гьеб гӀемер бугониха, دل على بعد إدراك جملة, гьелъул магӀна бугила, гьел киналго цо чиясе щвезе захӀматаб букӀин. Ай, цо жоялъул хӀакъикъат баян гьабун гӀемерал рагӀабаца бицани, гьелъ магӀна бугила, щивав чиясе дагьа-дагьаб бутӀа щванин абураб жо, кинабго щвезе рес гьечӀеб, захӀматаб. Цо чиясе кинабго щвезе рес гьечӀеб букӀун. ثم إن هو رجع لأصل واحد يتضمن جملة ما قيل فيها، كانت العبارة عنه بحسب ما فهم منه ила. Гьанчи гьал киналниги абуралщинал рагӀабазул хӀасил цо жалда буссунеб бугони. Гьал нилъеца рехсаращинал гьал абуралщинал жалазул хӀасил киб буссараб? ХӀасил буссанаха, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат бацӀцӀадаб букӀинги, дур кинабниги мочӀайги игӀтимадги Аллагьасде букӀинги, Аллагь вокьиги гури, гьеле гурищ буссараб? Гьедин бугеб мехалъ, гьелъ магӀна кколаха, гьез щивав чи кӀалъан вуго, жинда бичӀчӀараб, жинде щвараб, жиндилъ бугеб магӀна, жиндилъ бугеб цинги хасият баян гьабун. Имам Гъазалияс сахлъи мисал бачун буго, масалалъ босанила, цо росулъе бачӀанила пил. Жеги пилги бихьичӀеб бакӀалъе. Гьанчи гъоб бугони бецӀараб къожани букӀаниги гъоб, ялъуни бецӀа гӀадамал айлъана гъоб бихьизе. Гъоб буго, ну, бугин телин алъеца зоопаркалда, бецӀа гӀадамал рачӀанила гъоб бихьизе. Гьанчи гъозсанги ялъуни бецӀараб къожани буго гъоб, канлъи гьечӀеб бакӀалъ, рачӀун гӀадамал айлъана гъоб бихьизе. Гьанчи гъоб квалкван гьадинаб квачӀван кинаб жоялъе балагьун рукӀана гъол. Цоязухъе мегӀер щвана гъолъул кквезе, цоязухъе хӀетӀе щвана, цоязухъе гӀин щвана, цоязухъе рачӀ щвана. Гьанчи гъоз къватӀир рахъараб мехалъ бицунеб буго цинги, кинаб жо пил бугин абураб мехалъ гъоз абулеб гьеб бугила цо мегӀер ккурас, шланг гӀажо. Бох ккурас абулеб хӀуби гӀажо. ГӀин ккурас цо турут гӀажо. Гьанчи Гъазалияс абулеб гьагъав щивав абурав чи цо рагъалъан битӀаравги вугила. Цо рагъалъан битӀаравги гьечӀилаха. БитӀарав вукӀина гъов гъос ккурав жо пил бугелъул. Мекъса вукӀина, пил гьеб гурин гьечӀинчӀанани. Ай, мегӀер ккурас абунани, гурин гьеб чӀалу гӀажу бугин абурав чи, гьересияб бугин, шланг гӀажу бугин чӀанани гъов, гьеб мехалъ мекъса вукӀуна гъов. Ай, инсанас бицуна жиндаго лъараб жо. Гьаб тасаввуфалъул абулеб буцин гъос, гьаз гьаб бицун буго, гьелдасан жедие рагьараб бутӀа хал гьабун. Гьел киналго хӀакъикъаталда цо битӀараб истиналда руссунел ругони. واعتبار كل واحد على حسب مثاله عملا وحالا وذوقا. Жинца чӀамураб, масалалъун, гьоцӀоялъе, гьоцӀого нилъеца кванани, гьалъе тату описать гьабейин абуни щивав чияс, 10 чияс кванана цого гьоцӀо. Гьаб бицин абуни нилъеца мацӀалъ гьалъе тату. Кинацаго цого рагӀузулъ бицунеби? Бицунароха, щивас батӀи-батӀи хӀакъ бицун гьагъаб. Гьанчи гьуинавин абураб цо жо бугоха, гьуинлъи цо жо буго, жо буго, гъолъул букӀуна оттенок. Щиб гьоцӀоялъ букӀуна, щивалъ батӀи-батӀи, доб луговой гьоцӀоялъ цо тату букӀуна, акациялъул цогияб букӀуна, гьагъаб тату щивав чияс батӀи-батӀи хӀакъ чӀужу табула, гьабуларищха? Гьелда релълъараб жо бугила гьаб. Кванар гьоцӀо цо бугониги, гъолъул гьоцӀоялъул тату щивас бицунеб батӀи-батӀи хӀакъ. واختلافه في التصوف من ذلك, гьелдасан кколел гьебгиха. فمن أجل ذلك ألحق الحافظ أبو نعيم. ХӀасил, гьеб кинабниги гьаб тасаввуфалъ абураб щин жоялъул шартӀ бугила, гьеб кинабниги букӀин, шаргӀалъ бихьизабураб нухасанги ун, шаргӀалъ бихьизабураб хӀасилалда щолеб букӀин кколел гъоб. Аллагь разияб куцалда. Аллагь разияб гуреб жо, данде кколарила, щай гурелъул мурадалъ бетӀергьанасулъ кколеб. Абулеб бусанги, гьелдасан ккола. Гьас абулеб бугоха, فلزم العمل بالإسلام. ولا يرضى لعباده الكفر, Аллагьасдила нилъедасан куфру къабул гьабуларила. Ай, нилъеца Аллагьас иман тӀалаб гьабулила, гьелъие гӀоло, فلزم تحقيق الإيمان, бищун цебе тӀадаб жо бугила иман хӀакъ гьаби. Ай, агьлу-сунна вал-жамагӀаталъул гӀакъидалда рекъон иман лъей бугила шартӀ. Гьаб нилъеда жакъа мукъаддима халатал буго, метер-метер къокъ гьабизе буго дарсха. Гьаб мукъаддима лъугӀизабизе ккола цо дагьаб часть. وإن تشكروا يرضه لكم. Нуца Аллагьасе шукру гьабунани, Аллагь гьелда разилъила. Шукру гьаби щиб кколеб муъминчияс? Аллагьас тӀад лъураб шаригӀат цӀуни. فلزم العمل بالإسلام. Нилъ исламалда ратун хосала, гьанже гӀамал гьабизе ккола исламалъул арканазда. فلا تصوف إلا بفقه, гьаб жо кӀвар буго жо. فلا تصوف إلا بفقه. Фикъгьи цӀаличӀонани, фикъгьиги гьечӀони, тасаввуфги букӀунарила. Щай? إذ لا تعرف أحكام الله تعالى الظاهرة إلا منه. Фикъгьи цӀалун гурони, Аллагьасул ахӀкамал лъаларила. ХӀукму лъазе ккани, шаргӀиял фикъгь цӀализе кколила. ولا فقه إلا بتصوف. Фикъгьилъ гӀей гьабуларила тасаввуф гьечӀони. إذ لا عمل إلا بصدق توجه. Гьабулеб гӀамал, дур ният къасд-бацӀцӀадаб гьечӀони, рикӀкӀунарила гьеб. Загьиралда рикӀкӀаниги кири щоларила гъолъул, ният къасд-бацӀцӀадаб гьечӀони. ولا هما, я фикъгьиги, я тасаввуфги букӀунарила إلا بإيمان, иман букӀун гурони. إذ لا يصح واحد منهما بدونه. Иман гьечӀони я тасаввуф бегьуларила, я фикъгь бегьуларила. فلزم الجمع, гьеб кинабниги данде гьабизе тӀалъанила, لتلازمهما في الحكم كتلازم الأرواح للأجساد. Гьаб фикъгьиги тасаввуфги цадахъ букӀин кколила, гьеб релълъун бугила рухӀалдаги черхалдаги. أي إذ لا وجود لها إلا فيها, рухӀ букӀунаро черхал жани гурони, черх гьечӀони рухӀ букӀунаро, كما لا كمال لها إلا بها. Черхалъеги камиллъи щоларо рухӀ гьечӀонани. РухӀ гьечӀо аркъалалъ пайда щибха, гьелцин цеб фикъгьиги тасаввуфги ккана цадахъ букӀин кколел жо. Черхал жани гурони рухӀ чӀолареб гӀадин, фикъгь гьечӀеб мехалъ тасаввуфги букӀунаро, рухӀ гьечӀеб черхалсан пайда гьечӀеб гӀадин, тасаввуф гьечӀеб фикъгьалсанги тӀубараб камиллъи щоларила. ومنه قول مالك رحمة الله عليه, гьедин имам Маликас абулеб бугила: من تصوف فلم يتفقه فقد تزندق. Тасаввуфги цӀалун, тасаввуфалдаги лъугьунха, тасаввуф хӀалтӀизабун, фикъгь гьечӀев чиясул зиндикълъунеб рес бугила. Фикъгьиги цӀалун, тасаввуф гьечӀев чиясул фасикълъунеб рес бугила. КӀиябго данде гьабурав чиясул гьев хӀакъикъаталда щварав чи вугила гьев. ХӀасил, нилъеца тасаввуф щуял нилъеда бичӀчӀана букӀин, дуца Аллагьас гьабулеб тӀагӀат-гӀибадат, гьес малъухъе, гьесул шаргӀалда данде кколеб куцалда гьабулеб гӀибадат-тӀагӀат буго гьеб, гьелъул хӀасилалда дулъ Аллагьас кьолел берцинаб тӀабигӀаталги ругел тасаввуф. Аллагьас нилъее кьеги бацӀцӀадаб цинги вас шаргӀияб гӀелмуги, гьеб шаргӀияб гӀелмуялда рекъон гьабулеб гӀамалги, Аллагьас нилъер гьеб тасаввуфаллъун ахлакъги гьареги, берцинал, рацӀцӀадал ХӀабибасул суннаталда данде кколеллъун, гӀелмуца рахъани гьареги, жакъа гьатана. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.